Sejak tahun 2021 lalu, ujian nasional resmi diganti dengan asesmen nasional sebagai penanda perubahan paradigma evaluasi pendidikan. Ada tiga aspek nang masuk dalam evaluasi asesmen nasional, yaitu memetakan sistem pendidikan nang kaya input, proses, wan hasil. Selain itu, ada pula aspek dalam asesmen nasional, yaitu asesmen kompetensi minimum, survei karakter, wan survei lingkungan kerja. Sejak tahun 2021 lalu, ujian nasional resmi diganti dengan asesmen nasional sebagai penanda perubahan paradigma evaluasi pendidikan. PLT Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 10 Maret 2022 memadahkan, ada tiga aspek nang masuk dalam evaluasi asesmen nasional, yaitu memetakan sistem pendidikan nang kaya input, proses, wan hasil. Selain itu, ada pula aspek nang masuk dalam asesmen nasional, yaitu asesmen kompetensi minimum, survei karakter, wan survei lingkungan kerja. Nuryadi menegaskan, asesmen kompetensi minimum dirancang untuk mengukur tingkat pencapaian siswa dari segi numerasi wan literasi. Aspek lainnya adalah untuk mengukur pencapaian siswa terhadap pembelajaran sosial wan emosional serta nilai dari kualitas pembelajaran di lingkungan sekolah. Untuk menunjang pelaksanaan asesmen nasional, ujar Nuryadi, Kemendikbud akan membantu Dinas Pendidikan wan sekolah dengan cara menyediakan laporan hasil asesmen nang di dalamnya terdapat penjelasan tentang profil kekuatan wan area perbaikan dari sekolah wan daerah. Pandemi, Pak Menteri itu mengeluarkan peraturan nomor 1 tahun 2021 bahwa di masa pandemi ujian nasional itu ditiadakan. Nah, artinya sekolah itu berhak untuk meluluskan anaknya. Itu satu. Yang kedua, dalam kelulusan pelaksanaan ujian sekolah itu hanya saja diperuntukkan untuk melanjutkan sekolahnya di daerah tersebut. Contoh misalnya kita dari SD ke SMP. Nah, maka dari itu untuk menentukan kelulusan itu sekolah yang menentukan kelulusannya. Sehingga itu istilahnya kalau menteri itu tidak ada lagi anak ini yang tidak lulus. Nah, harapannya anak lulus ini persis dalam pelaksanaan kurikulum itu ada tiga tahapan kurikulumnya, kurikulum 2013, kurikulum darurat prototip, dan kurikulum yang prototip khusus sekolah penggerak. Nah, di kurikulum darurat itulah Pak Menteri menyatakan bahwa anak kita itu pelaksanaan ujiannya adalah sekolah. Kan kalau yang ujian itu kan apa, seperti kalau asesmen itu kan hanya pengujian kepada anak usia kelas 5, 4, 5 SD dan kelas 8 untuk SMP. Nah, jadi itu hanya pengujian sebagai asesmen nasional, mengetahui sejauh mana sudah yang hanya mengetahui peta kekuatan mutu pembelajaran di suatu wilayah.